dia pikirkan dulu. Jika nyodenai ka udah pinang, lai ka mungkin dah kini rasonyo diri denai udah pasunti. Lah denai pikir, lah denai timbang, hatilah lake paham katuju. Indah ado denai rasa tagamang, asalai sayang adik tarimo, adik tarimo. Alasanan usah dicari-cari, cukup sekali denai danakan. Usah disabui dia dua kali, pokoknya kita kapalaminan, kapalaminan. Alasanan usah dicari-cari, cukup sekali denai danakan. Usah disabut